Афинансқәа рминистрра аҿаԥхьа иқәгылоу аусқәа рацәоуп, урҭ зегьы азакәан инақәыршәаны аҭыԥ ақәҵара алнаршоит. Иара напынҵа хадас иамоуп ареспубликатә биуџьет анагӡара. Афинансқәа рминистрраҿы аус руеит 100-ҩык, хаҭала аказначеитә усбарҭаҟны 45-ҩык. Аминистрраҿы ари аусбарҭа зегьы иреиҳауп. Ҳреспублика абиуџьет анагӡараҿы аказначеитә системахь ииаганы 2016 шықәсазы. 2017 шықәса ҳгәы иҭаҳкыз абри аҳәынҭқар иԥара зауа рызегьы ҳа ҳҿы аказначеистватә системаҿ иҟоуп. Убри, нас, убри раԥхьатәи азҵаараны ҳаԥхьа игылан, убри ҟаҳҵеит. Ҳаԥхьаҟа, нас, ҳгәы иҭақәоу рацәоуп, ҳазҿу аусқәа рацәоуп. Аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи ауалафахәы зауа аказначеитә системахь риагара аан аԥынгылақәа ҟалеит, аха анаҩс урҭ зегьы рырҽеира алыршан. Иара аказначеитә система раԥхьаӡа иргыланы иамои, уи иаҵанакуа абри аԥарақәа зегьы, абри аҳәынҭқар система, аҳәынҭқар финанс система иалоу зегьы ҭыԥк аҿы еизаҳгеит. 600 инеиҳаны аҳәынҭқарратә наплакқәа ҳамоуп, аусбарҭақәа, убырҭ рԥарақәа зегьы ҳара ҳнапаҿы иҟоуп. Ахархәара ҳара ираҳҭоит, иаҳбоит досу имоу, иахьа досу инихыз, инимхыз, ихы иаимырхәаз, убри зегьы ҳбартә ҳаҟоуп, убри рзы алшарақәа ҳамоуп. Апресс-конференциаҿы иҳәан иаарласны Аԥсны афинансқәа рминистрра асаит аадыртраны ишыҟоу. Џьансыхә Нанба иажәақәа рыла, уи адаҟьақәа рҿы икьыԥхьхоит аминистрра имҩаԥнаго аусурақәа рзы аинформациа. Уи рхы иадырхәар ауеит изҭаху зегьы. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.